vwala, bonzour, byenveni dan nou topik konversasyon. E parey mon ti'n dir ou, ozordi bomaten nou pou koz lo en challenge ki'n ganny propoze par en zabitan lo La Digue. I annan tou son lekip ki pe ankadre li pou siport li. E sa se the Push Challenge, Push the Limit Challenge, ki sa msye sorti La Digue pe desann, pe vin isi Mahé pour li kapab fer letour nou zil. E vwala kot nou pou koz en pti pe plis lo kwa sa proze, akoz i pe challenge son lekor pour en tel, i pe met son lekor dan en tel challenge. Tou sa la e plis, ozordi bomaten, mon annan gran plezir pour entrodwir zot avek de Digwa. Mon pou dir Digwa? Digwa, wi. Wi, Digwa. Mon annan gran plezir pour entrodwir avek Melton Meriton. Bonzour, konman sa va? En plezir pour avek ou ozordi bomaten. E Frederick, konman sa va, Frederick? Bonzour Sylvie, bonzour Cécile. En plezir pour avek zot ozordi bomaten. Vitman, nou fer en pti pe zaksyon ozordi bomaten dan Bonzour Sesel. Melton, dite, kafe, delo, how do you start your morning e ki ler ou konmans ou lazournen? Mwan, mon lazournen, mon bomaten, mon konmans avek en pti kafe nwar. Wi. Apre sa, pli tar, mon met mon bann progranm travay, mon think lazournen. Apre, pli tar, mon pran mon pti breakfast dan 10 er, 10 er edmi. Savedir ou pa tous nanryen? Non. Bomaten, granmaten? Non, zis en pti kafe. OK. Frederick? Mwan, depi Mars sa lannen, wi, in sanz en bon pe. OK. Akoz mon ler leve in sanze. Mon lev 4 er edmi. Zis relax en pti git kot mwan. Wi. Prepar mwan pour mwan 5 er. Mon kontan konmans avek en pti espresso. OK. Sa vedir mon konmans avek. Wi. E apre, mon desann, mon al dan gym. Avan ler mon ti konmanse, mon ti pe fer apepre 1 erdtan gym. Akoz mon ti annan zis gym dan bomaten. Wi. E la mon progranm training in sanz en pe, mon konmans 30 minit dan gym pour sofe, epi mon al swimming pool La Digue Lodge pour 1 erdtan. Aktyelman la mon pe fer mon 100 lap naze dan bomaten. 100 lap sa, en, nou pe koze? Wi, 100. I en swimming pool apepre 20 met. Wi. E nou pe fer 100 lap, pour le moman nou pe fer li dan 39 minit. 39 minit. Yeah. E of course, before sa challenge i konmanse, ou pe ekspekte ou letan diminyen? Mon pa en nazer, si ou le, wi, pour konpetisyon, me mon pe rod mon lendirans, wi, dan sa naze. Ou konnen naze i en sport ki build up lekor. Wi. E apre i annan en moral, konmsi pour fer 100 lap naze 6 er bomaten. It's a good start, isn't it? Yeah, en bon konmansman. I en moral sa. Melton, ne grandi, mon konnen ou la an se moman ou baze lo La Digue, wi, me did it all start lo La Digue menm ouswa non? Ki mannyer nou konmanse? Mon touzour letan, mon touzour La Digue dan, mon ne La Digue. Wi. E pli tar, along the line, dan laz 18 an, mon vin Mahé. Wi. E kot mon travay Mahé, mon fer biznes Mahé. Wi. Mon touzour dan lotelri ziska mentnan. Wi. E la, an se moman, ou'n retourn lo La Digue. La, mon retourn La Digue, back to the roots. Back to the roots. E so far, so good. So far, so good. You feel at home, parey nou dir. Very relaxed. Very relaxed. But dimoun i dir La Digue, zot en pti pe pli trankil, wi, pli, everything slows down, wi, lo La Digue. Ou agree avek sa? Wi, wi. Oh, pardon, eskiz mwan. I dir, everything slows down lo La Digue. The clock i en pti pe pli dousman lo La Digue, konmsi koze. Wi, nou kapab dir sa, wi. Wi. Ou pran ou letan. Wi. Pa prese. Wi. I pa parey Mahé, stress, you know, La Digue i cool. Me pour fer nou monte la, en. Frederick, ne grandi? Mon ne Mahé, wi, grandi La Digue. OK. Apre, mon fer en depar akoz mon parkour profesyonnel, mon pas plis aletranze, mon ti en kaptenn lo super yacht. Wi. E prezan, a sa laz, mon krwar mon bezwen retourn lo mon pti zil. Wi. Revin donn lakominote. Petet mon a demann zot en kestyon, en keksoz ki petet zot toulede zot in fer, zot in viv aletranze. Wi. Bokou fwa, i annan dimoun i dir, i bezwen annan en keksoz ki en Seselwa i mank the most ler i overseas. Melton? Ou mank home. OK. Ou mank ou pei, ou mank ou bann pti touch Seselwa, ou konnen, bann pti keksoz ki ou manke de toulezour ek lafanmir, ou santi ou manke, you know? Frederick? Mwan, ler mon lot landrwa, mon pa mank nanryen. Akoz ou bezwen pran sa keksoz parey i ete. Wi. Ou konnen? Selman, Sesel is the best. Mon pa pou zanmen sanz Sesel dan mon parkour ki mon'n fer, mon pa pou zanmen sanz Sesel pour en lot landrwa. Zisteman, nou konmans nou konversasyon lo Around Mahé Island Challenge, e parey nou a push the limit. En pti pe lo sa challenge, kot sa linisyativ, sa lide in vini, premyerman? Bon, sa lide in vini ki mwan menm, an 89, mon ti en meyer kanois Sesel. Apre, ou konnen, ou'n al dan lemonn travay, ou'n fer bann lezot keksoz, laz pe antre, sa lannen mon dan mon lannen 53, e ou pe pran kilo. Ti annan en moman, mon get mwan, mon'n ariv 105, mon dir, "I have to do something." E ler in ariv koumsa, mon'n bezwen met bar o. E mon dir, mon ti annan trwa dalon, bann team member, sa bann founding member, mon kapab dir, e Jeremy Waive, Alain Niol, e Fred Moise, nou'n zwenn. Nou dir, why not, mon a rekonmans pagaye, e zot, zot a partisipe par fer bann safety. E nou'n konmans fer en letour Praslin san ki personn konnen, plis dimoun i war nou ale pe vini. Nou'n partisip dan en challenge ki Msye Dofe. Mon apresye ki li ki'n relev en pe canoeing Sesel ki ti'n dormi. Nou'n partisip avek li, sorti Mahé pour vin La Digue. E la, ler nou ti ariv La Digue, ti annan de dimoun ankor, de Miss, Miss Valeshka Cousin avek enn mon fiy, Cinderella. Zot ti prepar en breakfast pour nou. E nou ti war lide la kot nou kapab form en group, e group ti agrandi. Sa lafanmir No Limit ozordi, nou annan nou 15 dimoun. E se pour sela ki nou'n donn sa non, No Limit sa team. Akoz ler ou leve, ou anvi fer keksoz, fodre pa ki annan limit. Apre nou moto, se push the limit. Se pour sela, ler ou pe al fer keksoz, ou bezwen konnen pour dir i annan bann difikilte ki ou pou war. E nou, nou dir, push the limit, akoz nou anvi move forward. Nou Team No Limit, parey ou dir, en group ki'n zwenn ansanm at the breakfast table pour diskite, pour kree sa challenge, parey nou dir. Petet annan bokou dimoun i a dir, be akoz ou'n fer Praslin san dimoun konnen? Petet akoz the first challenge, nou pa'n kit li dan lakour menm, lot rout La Digue, dan plas desann vin Mahé. Non, Sylvie, be i annan apepre Mars. Ou konnen, en challenge koumsa, i en gro challenge. Avan ler ou al war sponsors, ou vin fer li medyatik, ou fer piblik sa challenge, fodre ou menm, ou believe dan ou lekor e ou teste ou lekor pour dir ou kapab fer. Letour La Digue, mon'n fer kantite fwa, e menm mon tousel, without assistant. Letour Praslin annan trwa. Sorti Mahé pour vin La Digue annan enn. E a laz 19 an, mon ti annan en Mahé, vin Praslin, fer letour tou bann zil akote Praslin, e retourn Mahé, sa mon ti fer li avek nef lezot koleg dan bann letan, e ti en ekspedisyon lo en semenn. Savedir, ozordi, nou la, akoz nou'n pare, e nou annan konfidans, nou anvi donn Sesel son premye letour Mahé dan en kayak, mwens ki en zour. Mwens ki en zour. Wi. Milton, where do you fit in all of this? Ou konnen, letan Frederick i ti deside pour fer sa challenge, i ti apros mwan, i dir mwan, be Milton, regarde koman ki La Digue Business Association i kapab donn nou en koudmen. Toudswit mon dir li, be, for the cause ki ou pe fer sa, Frederick, nou pou donn tou nou sipor pour nou fer sa ki nou krwar nou merit fer, pour ariv, pour fer li vin en sikse. E la nou'n konmanse, nou'n diskite, met ansanm the way forward. E anmenmtan Frederick i dir mwan, ou konnen Milton, ou ki ou pou kapab fer se rod bann sponsors. E aktyelman, ki mon pe fer la, se ki mon pe tap tou bann sponsors ki nou kapab, tou an zeneral, pti, gran, tou bann biznes, pour kontribye something dan sa ki nou pe fer pour nou ed St Mary's Hospital La Digue. E si annan dimoun petet, mon konnen ou'n koz lo biznes, me what if there are dimoun endividyel ki anvi sponsor, eski zot annan sa posibilite pour fer, menm si zot pa pe brand okenn nanryen ou anba en biznes? Wi, wi, aktyelman nou annan nou de banner. I annan en banner, tou bann dimoun endividyel ki le kontribye, zot sinyen lo sa banner. E sa ki zot kapab kontribye, zot kontribye, e nou annan en form, zot ranpli, zot sinyen, tou zot detay, pour nou konnen tou bann dimoun ki kontribye ladan. E anmenmtan, pour bann biznes, nou annan en lot banner, tou bann biznes, zot logo ki zot kontribye, lo sa banner nou met zot logo. E sa logo nou pou bezwen fer, nou pou pas atraver SBC osi. E zour Frederick pou lanse le 11 Novanm, sa logo i pou kot Marine Charter, pour tou dimoun vwar, tou bann biznes ki'n partisipe, ki'n sponsor, enkli piblik an zeneral, tou le de banner, tou dimoun i a war ki bann dimoun, bann biznes ki'n kontribye dan sa pool pour fer li vin larealite. E bon, wi, Frederick? Osi, nou annan diferan form sponsor, par egzanp, ki pour met, en biznes si i anvi met logo lo kayak. Wi. Nou annan en platform 5000 roupi. E nou'n konmans ganny bann biznes ki la. Premye, nou a dir big up East Indies. Wi. E nou annan en lot lapel ki nou'n lanse. Nou annan sa T-shirt ki mon pou mete sa zour li menm. I pou only one T-shirt. Yeah. I en big aktivite. Nou pe lans lapel pour dir bann businessmen vini, fer sa T-shirt vin pour zot sa zour. E i pou annan en lot platform. Nou pe rod en platform apepre 25 000 roupi. Tou sa bann larzan, nou pe fer li pour lopital La Digue. Sa ve dir nou pe, the base, pa dir, the core of sa challenge, se pour lopital La Digue. Lopital La Digue. Wi. Mon le azout osi a ki Frederick in dir, en biznes ki'n vreman, konman nou call li, Savy and Son, wi, in prepare pour chip in. Mon vreman enpresyone lafason ki zot in respond pour ede. E pa zis Savy and Son, nou annan bokou ankor bann businesses ki pe sponsor. E konman mon dir toutaler, nou pou met sa lo banner, wi, ki tou dimoun i ava vwar bann biznes ki'n sponsor. Of course, ler nou pe asize, nou pe diskite ki challenge nou pou fer, nou tonm konklizyon ki nou pou fer li o Trou Mahé. Eski ou ti annan en lide, Frederick, konbyen letan i pou pran ou, petet pour fer sa le Trou Mahé, ki bann resours ou pou bezwen, akoz la nou bezwen fer bann kalkilasyon la, en? En pti pe preparasyon li menm li, obviously, pour dir, OK, wi, Frederick, nou pou fer lo Mahé, o Trou Mahé. En pti pe preparasyon pour sa? Letour Mahé li menm, akoz i zil ki mon pankor fer letour dan kayak. OK, sa ve dir pour premye fwa ou pe fer la? Premye fwa mon pe fer, e mon pe challenge mon lekor pour fer en keksoz ki premye fwa i ganny fer dan Sesel. OK. Nou'n fer, mon'n fer letour Praslin, i annan dimoun ki'n pagaye sorti Mahé pour vin Praslin, mwan mon'n pagaye sorti Mahé pour al La Digue, me selman letour Mahé, Mahé pli gran zil prensipal. Wi. E mon pe fer sa, i annan dimoun ki'n fer letour Mahé, me selman dan 2 zour. OK. Mwan, mon pe challenge mon lekor pour mon fer li mwens ki en zour. E mon time frame pour sa, mon pe fer en framing 15 erdtan. Wi. Dan sa 15 erdtan, mon annan 2 erdtan relax. Wi. Akoz mon le fer sa letour, konmans Marine Charter minwi. Wi. Pas dan sid, si letan i permet mon pas dan sid. Akoz mon le aret dan labe Baie Ternay, Anse Diri. OK. Relax pour 2 erdtan. Wi. Apre rekipere, rekonmanse midi pour mon fini Marine Charter kot mon ti konmanse. Akoz nou'n fer sa lakours koumsa, akoz mon ti a kontan bann dimoun ki anvi partisipe. Mon pa dir en dimoun lev minwi parey mwan, wi, al fer sa challenge, i fernwar, i tough. Selman ou bezwen toultan les dimoun annan sa plas pour partisipasyon. Wi. Partisipasyon i pour bann dimoun ki anvi vin pagaye avek mwan, zot bezwen vin zwenn mwan dan labe Beau Vallon. OK. E la zot a fer zot pti kontribisyon zot osi, bann zenn zot a pey en 50 roupi, bann adilt zot a pey en pe plis, oswa minimum en 100 roupi. Wi. Tousala pour charity. E i annan keksoz ki mon byen satisfe, mon annan mon group kanmarad 86, 87, e zot, zot in big up, nou'n ganny sponsor. E nou pe koz lo group NYS sa, en? Wi, wi. Wi. Nou'n ganny sponsor katamaran par Masons Travel. Wi. Kot nou pou fer game time osi. Mon ekspekte ou menm, kekfwa ou kapab ed nou dan nou game time. E la nou pou met sa bann dimoun nou la. Nou pou annan en bar ki'n sponsor par East Indies. Pou annan en cocktail, Push the Limit, wi, lo sa bato. E tousala, mon pe dir dimoun desann. Sa ve dir sa bato pou sorti Beau Vallon, pou swiv ou ziska dan... Non, i pou sorti Marine Charter. I pou sorti Marine Charter. 10 er edmi, ant 11 er koumsa, wi, nou pou annan en banner kot bann dimoun i kapab ankor kontribye, siny lo sa banner. E la, bann dimoun i mont lo sa bato, i vin direksyon Beau Vallon. Wi. Kot pou zwenn mwan Beau Vallon. E la, nou pou desann ansanm pour nou vin fini Marine Charter. E lo laliny finisyon Marine Charter pou en pe spektakiler, akoz nou pou ganny led Fire and Rescue, ki pou zet bann delo. Ankor East Indies in fini vin part dan nou family pour sponsor nou avek bann sparkling wine. Fer en pti pe lafet, kwa. Melton, obviously, parey nou dir, i tou en preparasyon, of course, lo kote marketing the event li menm li, pour fer dimoun konpran ki vreman la cause of sa challenge, parey nou dir. Eski i difisil an se moman, sirtou la avek Zwe de Zil ki pe ongoing, i annan bokou bann lakonpannyen ki pe sponsor Zwe de Zil, i annan bokou lakonpannyen ki petet fer bann gro festivite pandan lannen. How is lanvironnman right now pour en tel challenge, apros bann sponsors pour dir, but listen, sa en keksoz ki mon pe fer. Eski i fasil, eski i difisil, eski i annan good feedback or I pa fasil, me an menm tan la, se ki i annan bokou bann sponsors ki'n reponn a nou lapel. Par egzanp, si ou permet mwan dir ou de trwa bann sponsors ki'n pran a nou lapel. Parey Frederick in dir, i annan East Indies in rann lapel, Savi and Son, Le Nautique, La Digue Lodge, Cable and Wireless, Standby, Case La Douceur, Lazy Boat Charter, Mason Travel, Georges Camille Studio, Petro Club, Marine Charter li menm, Kamarad 86, 87, an swivan, i annan en kantite ankor, nou pa pou kapab nonm tou. Me very positive ba ki nou pe gannyen so far. E of course, i annan tou en preparasyon, parey nou dir, ou konmans dan swimming pool, ou annan ou kayaking, ou pe fer ou tour bann zil, en pe pre ek La Digue, ou sinon menm La Digue. Petet pour ou konn lanvironnman lo Mahé, ou pa pe fer li until the very challenge. Non, non. Frederick. Pa bezwen lanvironnman. Wi. Nou pe al push the limit sa zour nou. Kouran, bann et cetera, ou pa enterese ladan, ou pou zis Non, non, dimoun dan nou lekip, i annan dimoun avek zot responsabilite. Parey nou annan team manager, nou annan masaz, nou annan dokter, nou annan dimoun ki ansarz weather forecast, nou annan dimoun ki alatet sekirite. Sa i louvraz sa bann dimoun. Mon louvraz, ozordi mon ankor leadership dan lekip, me i pa reste mwan bokou letan, mon bezwen al konsantre mon tousel. Lo mon training ek mon coach. E mon moral osi, i bezwen pare pour sa zour. E mon konnen lo preparasyon fizik, nou annan bokou preparasyon ki ganny fer. How, lo kote mantal prezan, si nou kapab koz lo la en pti pe? Preparasyon mantal. Preparasyon mantal, par egzanp, ler mon fer bann training toulezour, i ok, me selman ler mon fer bann gran training, epi pour sa kantite letan pa gaye, i annan bann sentir ki mon mete pour protez mon leren, i annan bann kalite plaster ki nou'n vin avek sorti Germany, ki i last pour 15 hours. Sa mon met li lo mon ledo, lo mon likou osi tou. Apre, i annan en pti pe bann drink enerzetik ki mon servi. Mon pa tro manz nanryen. Dan mon parkour, fodre 1 erdtan edmi, sak 1 erdtan edmi, mon arete pour mon al lo mon bato safety, sepye mon lipye, met en pti git ice, bwar en pti git keksoz, fer konman en check-up, me sa i ganny fer dan senpleman 3 minit. Akoz si mon servi plis letan, ler ou pou konte, nou pe tir, i tou azoute sa, i pou azoute, wi, nou pa le fer li dan sa sans koumsa. Nou respekte nou letan, ler mon vin akote bato pour fer ravitayman, i 3 minit. 3 minit. Maksimom sa. Wi, maksimom. Pa devret al plis. Pa devret al plis. Mon annan en kestyon ki'n antre ki demande, eski ou konfidan ou pou nobou kapab fer li dan 15 erdtan? E ki arive si ou pa kapab fini fer li dan 15 minit, or ou pa kapab fini fer the race as a whole? What happens then? Wi, ozordi, Frederick? Se letan, i annan keksoz ki natirel, kondisyon letan, sa nou pa kapab dir nanryen lo la. Me selman, les mwan dir bann dimoun ki anvi siport mwan, ouswa ki anvi believe dan mwan, pour dir kondisyon fizik ozordi i la. Ok, mon'n zet deza, mon ti 105, ozordi mon 88. E ziska le 11 Novanm, mon anvi atenn, i annan ankor 3 kilo pour mon tire. E mon'n pare, mon anvi dir dimoun, believe dan mwan, vin push the limit avek mwan. E mon konnen ou'n dir serten dimoun pour zwenn ou, i annan dimoun demann mwan si zot kapab bookte davans pour zwenn lakours atraver Beau Vallon. Eski i annan dimoun zot kapab fer bann prosedir boner and not on the day? Bann dimoun ki pou pagaye, wi, mon pou konsey zot pour war Lasosyasyon Canoeing. OK. Son chairman i Miss Sheila. Wi. Kot mon pou kit en form ozordi laba. Zot kapab ranpli zot form e pey zot kontribisyon. Wi. E sa pou antyerman sa bot pour anmenn bann lezot canoeist vin pagaye from Beau Vallon pour anvil. I en keksoz ki Lasosyasyon Canoeing Sesel. Savedir i annan en partnership avek, wi, Melton? Yeah. Pour azout en pti pe, pour touzour lo bann kontribisyon, konman mon ti a kontan dir. E sa ki nou pe fer, sa lopital li menm, i pa pour zis Digwa, i pour Sesel. Wi. Pour tou dimoun. Wi. Tou dimoun ki vin La Digue, lasante i enportan. E anmenmtan, mon le osi demann pa zis bann dimoun ki pe fer biznes, mon ti a kontan osi demann bann labank osi pour kontribye. Akoz La Digue, bann dimoun i kontribye bokou atraver labank. E osi nou, bann zanfan, nou pe sa koz pour sa larzan, pour en seksyon, ward zanfan lopital, pour nou prepar pour sa bann zanfan, akoz lasante i enportan. Wi. E sa bann zanfan demen se zot ki pou pran larelev letan nou ale. Alor nou bezwen prepare. Se sa en pe deryer pour ed bann zanfan. E bann zanfan i vini travay, ler zot travay, zot bezwen save. Ler zot save sa larzan, i al labank. Labank bezwen donn nou en pti pe an retour. Giving back to the community, parey nou dir, mon krwar i fondamantal, i enportan. So, mon krwar bokou dimoun i mont lo La Digue, bokou dimoun i servi bann fasilite lo La Digue. Mwan, mon kapab monte demen, mon tonm malad, mon bezwen servis. Tousala, it's a cycle, en. Mon krwar nou tou. Wi. Mon ti le azout en pti keksoz osi, pour mwan osi, dir bann dimoun La Digue. Sa lopital i pou benefisye tou bann sekter ki dan biznes touris. Akoz mon'n fer mon pti pe resers, i annan bokou bann touris aletranze ki dan pansyon. Wi. E zot le vin La Digue, me avan nou fasilite lopital ki nou ti annan pa ti pe akomode pour sa nivo. Wi. E la nivo i monte, prezan bann dimoun pou vini, pou vin konze, pou repoze, ler zot bezwen pti douler oubyen zot bezwen fer, zot bezwen servis medikal, fasilite i la, e nou tou pou benefisye ladan. I ouver laport pour growth dan La Digue, en. Egzakteman. Mon annan en text ki'n antre ki dir, bonzour, bonzour, zot tou byen, kontan pour vwar bann msye ki debout pour zot zil e sapo pour zot. Eski sa larzan pe al zis pour sa children's ward ou sinon eski pou annan lezot konponan dan lopital ki zot pe targete? I annan lezot keksoz, lezot lekipman ki nou bezwen dan lopital. Gouvernman pe fer son par e nou osi nou bezwen kontribye. I pa pou zis, parey ou pe dir, pa pou zis pour children wards, me osi pour lezot lekipman ki nou bezwen dan lopital La Digue. OK. Savedir i annan tout en lalis, parey nou dir, ki zot konnen kwa ki zot pe al vreman fer avek sa larzan. Egzakteman. All right. Nou kontinyen nou konversasyon vitman, Frederick, petet ki ou pli gro lakonplisman atraver sa challenge? Mon konnen ou pou fer le Trou Mahé, of course, ou arive fer li. That in itself is a challenge. But petet lo ou menm ou, eski i annan meaning deryer tousala pour ou? Mon meaning ke mon pou fer keksoz ki mon pou konmanse. Parey sa challenge mon menm, i pou premye fwa. Wi. E la i pou eksit bann lezot dimoun pour al challenge sa challenge. E i pa en konpetisyon, li en challenge. Wi. E osi, sa koz ki nou pe fer, nou pe kontribye pour lasosyete, mon pe sey anmenn bann lezot dimoun pour vini, vin redonnen lasosyete. Lasosyete i bezwen sa bann dimoun ki la pour redonnen, akoz i annan en lot zenerasyon ki pe vini. Nou bezwen kit nou zenerasyon e nou pei healthy. E donk, mon war la, parey bann dimoun pe vwar lo lekran, kot ou pe fer bann training avek, e vwala, Madanm Van Golding. I ti enn bann dimoun ki'n ankadre ou, parey nou dir, pour konmans canoeing, en? Yeah. Wi, sa Madanm Van Golding, mon personnelman, mon pa kapab fini remersi li. E mon krwar osi, tou bann dimoun ki'n gout water sport Sesel dan sa bann lannen, ki ozordi zot dan en biznes, ouswa bann dimoun profesyonnelman zot pe travay konman en kaptenn, zot in pas atraver li, ti en madanm, sapo. Sapo, e la osi ankor, ler ou demann mwan si mon pou fini fer sa challenge, ler en dimoun 82 an ki'n retired, in pare pour li koup zerb dan son zarden, pour li fer interview depi Langleter, pour li anvoy pour sa progranm. Sa, Sylvie, i all sa lafors ki mon pe gannyen. Yeah. In motiv ou vreman. In motiv mwan en kantite. Melton, mon konnen nou pe wrap up nou interview vitman. Any last words ki ou ti a kontan share avek bann dimoun ki pe ekout nou ozordi bomaten? Mwan, mon ti a kontan demann tou Seselwa an zeneral, donn nou sipor, sa ki zot kapab donn nou, nou ava apresye, e sa ki zot donnen, i pou ganny rekonnet, e tou dimoun pou vwar. Se tou ki mon pe demande, sipor. Frederick, last words for you, ozordi bomaten? Mwan, mon anvi dir dimoun, believe dan sa ki mon pe al fer, akoz mwan ler mon dir mon fer, e mon anvi dir dimoun, desann, vin push the limit avek mwan, akoz sa ki mon pe fer, mwan, mon la, mon annan en lekip deryer mwan, mon anvi ki piblik ek Sesel i la, zot donn zot partisipasyon. E vwala kot nou ariv a lafen, e vwala sa en souvenir ki nou'n gannyen, mon krwar mon pe byen met li la, vwala, Push the Limit. I annan son dekorasyon la, en zoli koko ki ou pou war li lo nou latab. Of course, nou ganny en pti kado sorti La Digue. Melton, mon tande, i dir tou bann sponsors ki sponsor i ganny enn sa pour konman en souvenir, si mon pa tronpe? Wi, zot pou ganny enn sa, wi. Ok, alright. So, pour ou ki le vwar en diferans dan ou kominote, sirtou bann Digwaz, menm si ou'n bouz lo Mahé, ou'n bouz lo Praslin, parey nou dir, the grass is always greener at home. Melton in retournen, Frederick in retourn La Digue. So, pour ou, petet osi ki annan bann business owners lo La Digue ki pa neseserman reste lo La Digue, reste lo Mahé, la i letan kot ou bezwen give back to the community, parey nou dir. So, join lekip No Limit. Konman zot kapab ganny kontak avek zot vitman, Frederick, pour, of course, fer bann sponsorship ou sinon ganny en pti pe plis lenformasyon? Wi, nou annan de trwa dimoun, par egzanp, lo Mahé, nou annan de dimoun ki annan nou bann sponsorship, nou annan Chantal Hoffman, son nimero i 25 20 19. Wi. Nou annan Miss Priscilla Payet, son nimero i 25 27 22 9. Lo La Digue, nou annan Miss Valeshka Cousin, son nimero i 25 29 0 50. Nou annan Msye Melton, son nimero i 28 13 00 7. Nou annan Miss Cousin kot lopital La Digue, son nimero i 261 48 15. E mwan menm, mon annan form avek mwan. Mon nimero i 25 65 326. Parey mon dir ankor, mon anvi sa word No Limit i vreman al lwen. Wi. Akoz No Limit, i pa zis sa challenge ki nou pe fer. Mon anvi ki tou dimoun i push the limit. Push, yes, Melton. Mon ti le zis azout en pti keksoz pour bann dimoun konnen. Sa letour Mahé, son distans i pli lwen pour sorti Mahé pour vin La Digue. Wi. Si ou get distans Mahé ek La Digue, i pli lwen. So this is really a challenge for Frederick, all the best. Of course, pour sa, ou lo sa zour kot nou pou annan No Limit e nou pou push the limit, parey nou dir. Melton, it was an absolute pleasure having you this morning. Thank you for coming. Mersi bokou. Medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon. Let this be No Limit. Push the limit ozordi bomaten, e se sa ki nou pe al fer. Nou pou rankontre nou dezyenm interview pour ozordi pour topik konversasyon. En lanbyans mazikal, anba nou soley tropikal, en linyon amikal, Losean Endyen in koste. Avek en lespri fair play, nou'n atrap lanmen dan linite, lev nou paviyon dan lezer, manze nou byen ek tou nou leker. Melodi diferan kiltir, me en sel leta lespri, pare pour nenport ki defi, nou zil, nou zwe, losean byen beni. Annou fer li dan lape, e kre sa bon lanmitye, nou vize, viz ver sikse, nou le tann zot kriye. Annou sant ansanm pour laviktwar, annou fet ansanm ek tou lespwar. lebra tonbe, lespri dan pozitivite, touzour losean koste. La Réunion, Maurice i la, Mayotte konman zot la, Madagascar i la, Sesel osi nou la. Annou sant ansanm pour laviktwar. Annou fet ansanm avek tou lespwar. Met tou zefor, kontinyen batay pli for. Rezilta travay dir en meday lor. Annou sant ansanm pour laviktwar. Annou fet ansanm avek tou lespwar. Lalit pli for, e met tou zefor. Fer kontan ou pei ek ou prop lekor. Pour laviktwar. En lanbyans mazikal, lanmer nou soley tropikal, en linyon amikal, Losean Endyen koste. Avek en lespri fair play, nou'n atrap lanmen dan linite, lev nou paviyon dan lezer, montre nou fyer ek tou nou leker. Melodi diferan kiltir, me en sel leta lespri, pare pour nenport ki defi, nou zil nou zwe, losean byenveni. Annou fer li dan lape, ek resab an lanmitye, nou bi se viz ver sikse, nou le tann zot kriye. Annou sant ansanm pour laviktwar. Annou fet ansanm avek tou lespwar. Lalit pli for, e met tou zefor. Fer kontan ou pei ek ou prop lekor. Annou sant ansanm pour laviktwar. Annou fet ansanm avek tou lespwar. Met tou zefor, kontinyen batay pli for. Rezilta travay dir en meday lor. E vwala ki nou kontinyen nou konversasyon dan topik konversasyon ozordi bomaten, parey mon ti'n promet ou, en keksoz diferan. Nou pa pou petet, i annan dimoun pa pou konsider li konman en spor, me of course, i en disiplin. Ozordi bomaten, nou pou vwar en pe plis lo en levennman ki pe arive isi Sesel, en achievement lo en nivo enternasyonal. Mon krwar pa pe ganny ase merit parey i devret gannyen. Se sa ki mon'n anmennen ozordi vitman, ozordi bomaten, mon fer ou konnen ki i egziste. All African Artistic Dance Championship pe ganny fer isi Sesel. E mon annan gran plezir ozordi bomaten pour entrodwir zot avek nou de envite, e sa se pa lot ki, of course, Marinette. Bonjour, comment ça va? Byen, mersi, ou menm? En plezir pour avek ou ozordi bomaten. Of course, nou osi annan, we've got the pleasure of introducing you to Sir Naz Carlson. Good morning, sir. Good morning. Welcome to the Seychelles. Thank you. And of course, Mr. Naz, Sir Naz, you are the, of course, World Artistic Dance Federation president. Yes. You are the current one right now. And of course, Mariette, ou of course reprezant Sesel, yes, lorganizasyon. WADF, WADF, if I'm saying it correctly. Yes, WADF. Yes. What is this all about? Well, you see, I've been very involved in competitive dancing, yes, for 60 years. Okay. And competitive dancing is mainly thought of as a sport. Yes. But I have a vision that it's not really only a sport. Yes. It is also art and culture. So I've been involved in all the other big federations for many years. Yes. And 10 years ago, I decided to start a new world organization that is actually accepting competitive dancing also as art and culture. Okay. So the dancers are judged. They are judged in two criteria, okay, technique and artistry. So that is the big difference between the other organizations that is doing it as a sport, okay, in sport halls. We like to call it art and culture. Art and culture, Mariette, i en laspe ki la an se moman dan Sesel, nou pe tann koz en kantite lo la, en. Mon kontan pour vwar ki i annan bokou bann reprezantan lotorite isi Sesel ki pe partner avek zot, petet pour fer sa konpetisyon en posibilite. Petet premyerman, Sesel, vitman, mon vwar dan lespas, en pti lespas lannen, nou'n zwenn en lasosyasyon mondyal, e la, vwala, kot nou pe prepar, nou pe organiz nou konpetisyon enternasyonal. En pti pe vitman, mon konpran, letan pa dan nou faver, zot bezwen bouze vitman. En pti pe lo preparasyon, premyerman. So, lo kote preparasyon, i annan en ta keksoz ki'n ganny fer. So, nou'n bezwen al compete, al partisip dan bann aktivite, bann konpetisyon ki WADF pe promote dan diferan pei. So, zot ti'n al an Gres, apre ti annan en konpetisyon Botswana. Apre, lokalman, nou'n fer kontak avek SNYC, NECC, avek bann lezot danser tou pour kapab get everybody on board, ansanm avek bann sponsors ki pe asiste nou. E preparasyon, of course, i annan de zour konpetisyon? De zour konpetisyon. So, konpetisyon pe fer Vandredi, apre Sanmdi. Ozordi avek demen sa, en? Demen, wi. So, ozordi, i annan plis Afrobeat, street dance, en pe ladans tradisyonnel. Apre demen, i pou sa seksyon kot i Latin and ballroom dance, sa i enkli ou cha-cha, waltz, samba, bann diferan kalite ladans ki nou compete avek. So, ozordi, i pou 11 er ziska dan bann 6 er apremidi. Demen, i pou 11 er ziska tar swar, 11 er diswar. Savedir en full two-day intense competition. Yes. So Naz, perhaps the question is, were you a dancer previously? Yes. Well, you see, there is a lot of ladies, girls, dancing, not too many boys. Yes. And I think the former vision was that you have to form a couple to dance. Now, in our association, the main thing is that the ladies will not need a boy. Okay. They can dance solos and they can dance with a friend as a duo, and they can dance in teams. Yes. So if you have a beginner's course in Latin American dancing, normally you would have 17 girls and three boys. Yeah. So that means if you're looking for a couple, you will have three couples. Yeah. But if you do not look for the couple, to revitalize the method of teaching dancing, you teach them all the same step, regardless if it's boys or girls. And that means when they have learned the basics in the cha-cha-cha or the samba or the jive or whatever, they can, after just one season, start competing as solos or together with a friend or in a team. I've got a question that asks, why did WADF choose Seychelles to perhaps have this competition? Well, it's because we didn't choose it really. Okay. It was the organizers in the WADF Seychelles. Yes. They took contact with us. Okay. And they became members. And we met actually for the first time 3 years ago in Moscow, Yes. because we were running a European Championship in Moscow, and there was quite a big delegation of people from the Seychelles, and I think there were about 30 or 40 dancers competing. So we liked each other really, and from there we started to work. So this championship has been planned for about, well, more than 2 years actually. So we will see what will happen, but it will be very interesting. Mariette, latmosfer pour ozordi, bann danser, mon konnen nou pa'n kapab anmenn zot ozordi bomaten, me en pti pe latmosfer dan, konman pou dir, dan kan Sesel, parey nou dir. Ki mannyer bann danser i ete ozordi bomaten avan konpetisyon i konmanse? Zot vreman eksite. Wi. Tou dimoun i vreman eksite. Mon krwar ou pa kapab partisipe la prezan en pti pe. Wi, se pa ke for next year. Se pa, tou dimoun i vreman eksite. So, nou annan bann danser, zot ti pe prepare, train toulezour, toule semenn, zot pe train, sa bann aktivite ki zot fer. Apre, kot levennman li menm, tou nou pou annan bann makeup and hairstylist tou ki pou okip zot. Wi. So everybody is very excited to compete. Sir, I've got a question that came in and asked, what is your honest opinion of the Seychelles delegation? How you've seen them in action before. Yes, yes, yes. What is your personal opinion on the Seychelles team? They're good dancers, actually, and very nice people. And they're very motivated. So I like that very much, actually. And because we are the largest organization in the world organizing competitions for solos and duos. Yes. And they all do it in the right way. They have nice dresses and they have good support by their parents, and they actually have good sponsors from the government, I think, and from other sponsors in the Seychelles. So they're very well off. They just went to Greece about 3 or 4 weeks ago, taking part in a competition. So they are well known in the world now, the Seychelles. Well organized as well. Should we, dare we say, Seychelles might just be a name to reckon with in the coming years? Absolutely, absolutely. And we will try to, this is the first time really that we are doing something in Africa. Yes. We are a worldwide organization, but mainly in Europe and the eastern part of Europe, and we are also now exploring the South America and Middle America and Asia. But now we also are going to spread this artistic dancing into Africa. Mahet, petet avan ler nou wrap things up, nou koz en pti pe lo sa levennman li menm li. Si en dimoun i anvi vin vizite, vin regarde, vin en spektater, parey nou dir, pour siport nou Team Sesel, konbyen pei ki pe partisipe premyerman dan sa konpetisyon? So, an se moman, nou annan apepre trwa a kat pei ki pe partisipe la. Nou annan Sid Afrik, Gres, Larisi, Masedonia, avek Itali. Nou annan bann lezot pei ki ti'n konfirmen, selman zot in konfirm pour next year, vi ki zot in ganny ti issue sponsors. So nou annan bann pei ki la, ki pou vin compete ansanm avek nou. Savedir nou annan kat pei an tou la, si mon pe get byen, en? Wi, nou annan senk aktyelman. Senk pei an. Senk pei an tou ki pe vini, pe partisipe, enkli bann diferan ziz ki sorti diferan landrwa as well. So, e tou en lekip teknik osi, tou ki pe partisipe. I annan tou en lekip teknik, wi. E pour lazournen, petet en pti pe lo bann pri, eski i annan tiket, eski i annan free seating, ki mannyer i ale, sa konpetisyon? So, konpetisyon, bann dimoun ki enterese, ki anvi vin get konpetisyon e siport bann competitors, zot kapab aste zot tiket bor laport pour 150 roupi only. Wi. So, parey mon dir, konpetisyon i konmans from 11 er lo toulede zour, so ozordi ek demen. Apre, nou pou annan bann ushers, bann dimoun la ki pou kapab diriz zot kote zot pou kapab asize. So, pe ganny fer Berjaya. E of course, eski ou dir pri tiket, 150? 150 roupi. Si i annan dimoun petet ki anvi ganny kontak avek zot pour rezerv tiket, petet pa neseserman pour ozordi, ou sinon pour ozordi ek demen, ki mannyer i kapab ganny kontak avek zot? So, zot kapab call nimero 258 9399. OK, 25, 258, wi, 9399. Mon annan en lot nimero ki mon'n war lo en poster, e 259 8466, si mon pa tronpe, lo 259 8466, nou kapab zwenn li osi lo sa baz pour lenformasyon. Tiket an vant, 150 roupi par zour, parey zot dir, de zour konpetisyon entansif. What are some of the genre of dances we're gonna be seeing? It's very interesting. We will start this morning, 11 o'clock, with Afrobeat. Okay. So, and that is very interesting because we have never done Afrobeat before. Okay. And this is specialized for Africa. Okay. So, but it's mainly ballroom and Latin, of course, solos and duos and teams, but it's also ethno, national teams that is doing folklore and things like that, and also urban street, which is also called hip hop. Yes. So there is quite a different, so a different variety of dances. Yes, absolutely. Many different types. And today and tomorrow, yes. Are there any, of course, apart from yourself, Sir Naz, is there anyone from the dancing world that, in terms of perhaps dancers, previous dancers that are in the Seychelles, perhaps to judge, or any big names that the media should look forward to seeing in action? We have judges from the Seychelles, of course. Yes, yes. There is about 15 judges altogether. Okay. And we are working in different panels, five at a time. And also judges from Seychelles. We had a seminar yesterday evening, and there were seven new international adjudicators examined. Okay. There were one from Italy and one from the Seychelles, and the rest were from South Africa. Okay. So we are now breaking into Africa in Expanding, isn't it? Yes, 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 yes. All right. So now, any last words you would like to share with the young people of Seychelles who perhaps are looking and have heard of ballroom dancing, have heard of your organization, but not necessarily had the time to really put some thought into it? How do you encourage them to join dancing? Well, there are dance schools in the Seychelles. Yes. So if they're interested, I recommend them to take contact with one of the dance schools here in the Seychelles, and everybody can learn how to dance. There's no problem. Everybody that can walk can also learn to dance. Thank you for that. Thank you for coming this morning. Thank you. It was an absolute pleasure meeting you. Mariette, dernyen parol pour ou ozordi bomaten, pour bann dimoun ki pe ekoute, pour bann paran ki petet pe mazin entrodwir zot zanfan avek ladans sirtou. En pti pe detay lo kote Cécile. So, mon ti pou ankouraz bann paran, bann zanfan ki enterese pour zot fer laklas ladans pour zot vini. Wi. And just pour zot ka, even if pour zot kapab zis relax, pour fer extracurricular activities, pour zis pran par. E vwala, medam e mesye, kot nou dir, konpetisyon enternasyonal ki pe arive isi Sesel an se moman, i konmanse apartir 11 er bomaten, e sa se, of course, the All African Artistic Dance Championship pour lannen 2023 pe fer isi Sesel lo nou later, e si ou anvi ganny sans pour war bann danser enternasyonal, e menm nou bann danser Seselwa. Konbyen danser Seselwa pe partisipe vitman, Mariette, apepre? I annan apepre 25 a 30, si mon pe mazin correctly. OK, all right. So, si ou anvi war nou bann zenn Seselwa an aksyon, randevou Berjaya ozordi, ou kapab aste ou tiket, sa sete, of course, All African Artistic Dance Championship ki pe arive ozordi e demen isi Sesel. Medam e mesye, sa sete nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.